Yayınımıznıñ mevzusı, Qırımğa avdet etken qırımtatarlarınıñ çeşit saalarda çalışmalarıdır. Meraqlı zenaatlarnıñ hususiyetleri, insanlarnıñ ustalıqları, çeber eller ve subetler. Qırımdan yansılar bunıñ episini körmege davet ete. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Qırımdan yansılar devam ete ve sizlernen körüşkenimizden memnunmız. Belli ki, qırımtatarlar uzun sürgünlikten soñ ana vatanlarına, Qırımğa qaytqanınen, ömürlerini qurmaq ve köterilmek içün paranı çeşit yollar ile qazanalar. Bazıları devlet teşkilâtlarında çalışalar, digerleri ise çeşit meraqlı zenaatlar ile oğraşalar. Ve bugünki yayınımızda biz sizni böyle meraqlı usullarnen tanış etmek isteymiz. Yayınımıznıñ birinci qaramanları Aqmescit rayonına ait olğan Sofiyevka köyünde yaşağan Abdullayevler ailesidir. Olar endi yıllar devamında teplitsalarnen oğraşalar ve bugün biz bu qorantanı ziyaret etip, işleriniñ bütün incelikleri ile tanış olacaqmız. Lilâ hanım Abdullayeva yer turubı meselesine dair endi aqiqiy ustağa çevirildi. Lezetli ve faydalı sebze aqqında er şeyni bile. Bu zenaatnen qoranta on yıldan belli oğraşa. On yıl evel ise bir teplitsadan başlap, Bugünki künde altı büyük teplitsaları bar. İşte, sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, bostancılıq işi aynı zamanda em meraqlı, em qıyındır. Özüñiz endi farq etkendirsiz, avası suvuq, yel üfürte, amma insanlar mına böyle qolnen çalışıp, yer turubını bağlaylar. Kene de er şey insan sağlığı içün, yani insan öz sofrasında böyle güzellikni körip de yemeklerde qullansın diye, böyle maqsadnen. İşte, yer turubı eki şekilde satıla, em böyle demetçikler, topnen, em de kilo-kilo diger insanlarğa, diger köylerge de yollanıla. Ve biz şimdi körgeniñiz kibi Lilâ hanım ile birlikte çalışamız, men de biraz ögrenem. Lilâ hanım, endi qaç yıldan berli bu yer turubı meselesinen oğraşasız? Bir 12 yıl oldı endi. Tek yer turubınan degil, Yer turbu bitken soñ qıyar saçamız, pomidor saçamız. Pomidordan soñ bitken soñ biz er yıl çiçek östüremiz. İş topraqnıñ qazması ile başlana. Soñra oğullarnıñ tercibeli qolları yer turubınıñ urluqlarını sepe. İşte sizge neticeni köstereyim, sayğılı seyircilerimiz, böyle bir çiçekke oşağan güzel bir demet. Ve Lilâ hanım, men bellesem, bu iş de büyük ustalıqnı talap ete, çünki kerekli şekilde onı bağlamaq, öylemi? Öyle ebet, onı er, er adam onı yapıp olamay. Siz kimden ögrendiñiz? Men özüm ögrendim. Yıllardan saça, saçıp işte, Öyle ögrendim özüm. Sizge aile azalarıñız da yardım etedirmi? Ebet. Bütün qorantam çalışa, ebet. Östürmek qıyınmı ya da böyle bağlap satmaq qıyınmı? Bağlap satmaq. Ne içün, ne sebepten? Çünki böyle bağlama pek çoq vaqıt kete, pek qıyın. Künde 200 dane, 300 dane mümkün bağlamağa. Başqa bağlap olamaysıñ, vaqıt yetmey. Daa bir müim ve mesüliyetli iş, yer turubınıñ suvarılmasıdır. Onıñ vaqtını-saatını Lilâ hanımnıñ ömür arqadaşı Levzer bey bile. Bu, onıñ vazifesidir. Bu büyük hocalıqnı idare etmek içün aile azalarınıñ episi ğayret ile boldurmadan çalışalar. Yer turubınıñ saçqanından böyle azır olğanına qadar sıcaq vaqıtta 24-25 kün keçe, soñra ise yer turubını kütleviy sürette toplaylar. Belli ki, Qırım turistik bir yerdir ve yarımadanıñ çeşit köşelerinde aşhaneler faaliyet köstermekte. Misal olaraq, Qırım hanlarınıñ paytahtı Bağçasaray şeerinden zemaneviy merkez şeeri Aqmescitke alıp barğan yolnıñ üzerinde endi bir qaç yıl devamında muvafaqiyet ile kiçik yemek noqtası çalışmaqta. Bu yerde sıp-sıcaq qoqulı piteler, tandır samsası, pilâv, şurpa, Şişlıq kebap ve diger şarq yemeklerini tapmaq mümkün. İnsanlar ve musafirler yol boyu ketkende, aç olsalar, bu yerge kelip, şu yemeklerniñ lezetinden baqabileler. Kiçik aşhane. Lâkin Aqmeçit-Bağçasaray yolundan keçkenleriniñ episi bu yerni pek yahşı bileler. Çünki yemekleri lezetinen ayırıla. Bizim qaramanımız genç iş adamı Rustem Şerif. Bu iş oña babasından keçti. Endi dört yıldan belli oğraşalar. Мы открылись dva goda nazad. Biz eki yıl evel çalışıp başladıq. Biz bu işnen em qazanmaq, em de begenimiz içün oğraşamız. Bütün yemeklerimiz elâldır. Diger milletlerge mensüp insanlar da begeneler. Aşamaq içün bizge keleler. Episi çoq memnün. Qayd etmeli ki, sürgünlikte qırımtatarlarnıñ çoqusı Orta Asiyada yaşağan. Tabiy ki, o yerdeki medeniyetniñ tesiri büyüktir. Misal olaraq, tandır pitesi ve samsası, pilâv ve şaşlıq Orta Asiyada pişirilgen ve bu yemekler Qırımğa da ketirildi. Lâkin bu yerde de evel-ezelden qırımtatar ecdatları buña beñzegen şışlıq yemegini pişirgenler. Er şey çoq, pitelerimiz, şışlıq, kebaba, samsa alına. Umumen, bütün yemeklerimiz begenilip alına. Yol boyu ketken insanlar aç olsalar, toqtap, birden istegen yemeklerinden alalar. Amma bu aşlarnı pişirgen ustalarnıñ iş künü tañda başlay. Saba saat beşte piteler içün hamır basıla. Suv, tuz, biraz şeker, iritilgen yağ, maya, er şey küçlü ellernen qarıştırıla. Esas şart, odada sıcaq olmalı, çünki hamır turıp köterilecek. Beş buçuqta ise tandır yaqıla. Sayğılı seyircilerimiz, biz şimdi tandır yanında bulunamız ve qayd etmek kerek ki, bu endi Qırımda aqiqiy özbek tandırına oşatılıp yapılğan bir tandırdır. Tandır bu pek esas ve emiyetli alet, çünki onıñ doğru tarzda yaqılmasına bütün yemeklerniñ ve hususan pitelerniñ ve tandır somsasınıñ em körünişi, em lezeti bağlı olacaq. Eñ azı tandır 40-45 daqqa devamında yaqılmaq kerek, içindeki duvarlar beyaz olğanına qadar. İşte, divarlar beyaz oldımı, demek içine pitelerni ve somsanı tizip qoymaq mümkün. Bu tandırnıñ terenligi bir metr on santimetr, lâkin bu yerde çalışqan ustalarnıñ aytqanlarına köre, o daa ziyade teren olmaq kerek, çünki o da yemeklerniñ pişmesine tesir ete. Biz köremiz ki, şimdi divarlar daa beyaz degil, bizim 20-25 daqqa vaqtımız bar, demek bekleymiz. Endi samsa hamırnıñ nevbeti keldi. Suv, tuz, iritilgen yağ, yımırta. Hamır orta derecede olmalı, ne qattı, ne de yımşaq. Hamır on beş-yigirmi daqqa diñlenmek kerek. Bu vaqıtta samsanıñ harcı azırlana. Etni de eski usulnen, pıçaqnen doğraylar. Etke mıtlaqqa iç yağı da qoşula. Samsa hamırı azır olğan soñ, onı kiçik parçaçıqlarğa keseler. Er parça yüz gramm qadar olmalı. Soñra samsanıñ yapılması başlana. Evel hamır açıla. Er keseçik ayrı-ayrı, eyce ince olmalı. Tamdır samsasınıñ digerlerinden esas farqı, şekili, o, tomalaqtır. Ustamız samsanı azırlağance, pitelerniñ yapılmasını köz eteyik. Eki hadim, köterilgen hamırnı tez-tez parçalarğa bölip, Tomalaq pite azırlaylar. İşte, sayğılı dostlar, pite pişirüviniñ işi devam ete ve qayd etmeli ki, bu iş em meraqlı, em mürekkep, em de pek areketçen, tez yapılğan bir iştir. Usta bu taraftan azır pitelerni ala, em de olar çeşit şekilde olalar, yolaqlı, yolaqsız, çiçek şekilinde ve ilâhre, ilâhre. Usta üstüni mahsus suvnen sılata ve tandırnıñ içine qoya. Tandırnıñ içinde olar qararnen on, 12 daqqa devamında pişe, soñra qabara, qızara ve sıp-sıcaq olıp diger bir masağa qoyula. Diger hadim ise olarnı, sıcaq pitelerni sarı iritilgen yağnen üstüni sile, çünki bu yağ pitelerniñ bir, atta eki kün devamında yımşaq olmasına hızmet ete. Pite qoqusından zevq alıp toyğan soñ, samsalarımıznı da unutmayıq. Ustamız endi tandırnı azırladı. Körgeniñiz kibi, ekinci tandırda da iş qaynay. Ustamız bu tomalaqlarnı, somsalarnı yaptı, üstüni yımırtanıñ sarısınen ve sedananen qapladı ve şimdi sıcaq tandırğa qoya. Samsalar tandırnıñ içinde qararnen 40 daqqa devamında pişecek ve soñra biz sizge olğan neticesini kösterermiz. Amma mında şimdi nasıl qoqular olğanını tasavvur etiñiz. Qararnen aynı zamanda aşhaneniñ eki ucunda da em piteler, em samsalar azır. İşniñ birinci qısımı yekünlendi. Diger ucunda endi müşteriler de kelip başladı. Bazıları yemek alıp yollarına devam eteler. Bazıları ise bu yerde, masalar başında aşaylar. Aşhaneniñ içinde ise endi lezetli şorbanıñ bir çeşiti şurpa ve pilâv da azırlana. Etrafqa qoqu saçqan ve aslı da aç olmağan insannıñ iştaanı açqan şaşlıq da qavurıla. Soñunda qoşması lâzim olğan hususiyet, bu aşhanede em saiplerge, em hadimlerge, em de müşterilerge sigar çekmek ve içki içmek yasaqtır. Biz alıştıq ki, Qırımğa limon, portaqal ve diger tsitrus meyvaları esasen Türkiyeden ketirile. Lâkin Qırımda da bu soy meyvalarnı östüreler. Misal olaraq, yıllar devamında Aqmescit rayonınıñ Sarabuz köyünde yaşağan Eskender qarbaba Nuftullayev oğraşa. Lâkin bu bağçevan içün bu teplitsalar ve bağça yalıñız hobbi degil, qorantasını baqmaq içün maddiy destek ola. Eskender Nuftullayev 1930-ncı senesi Bağçasaray rayonı Büyük Süren köyünde doğdı. Alli daa büyük yaşta olğanına baqmadan, özüni tik tutqan faal insan. Limon ise onıñ eñ sevgen meyvasıdır ve yigirmi yıl evelsi limon östürmek qararını ala. Ve şimdi büyük olğan iş tek 50 fideden başlandı. Ne içün deseñiz, başta pomidor saça edik, oña acı, bir qaç yıllar, biz keldik 87 senesi. A bir qaç yıllar pomidor saçtıq, pomidor bir ay ola, eki ay ola, bite kite o, ondan soñ neme olmay. Soñ başladıq bu teplitsanı yapmağa. A kak raz o vaqıtte menim büyük oğlum Nadir Taşkentke kite edi. Bizim sovhozda bar edi onıñ fideleri. Andan dedim, bu Meyer degen sortını alıp kel mağa dedim. O alıp keldi, 50 dane alıp keldi. E men olarnı kömdim, başladım suvarmağa, daa özüm de ondan oğraşmağan edim. Birinci yılları. Bu yerde limon ösecegine bir kimse inanmadı. Amma Eskender qartbaba inatlıq kösterdi. Neticede, bugünki künde eki büyük teplitsası bar. İçinde yüzden ziyade terek öse. Bizim qaramanımız eksperiment sevgen bir insandır. Misal olaraq, mına bu portaqal teregi ve adı Vaşington Noveldir. Lâkin Eskender qarbaba oña limonnı aşlattı. Neticesini ise sabırsızlıqnen bekley. Eskender Nuftullayev vaqıtınıñ büyük qısımını sevimli ösümlikleri arasında keçire. Er yapraçıqnıñ ihtiyacını duya. Mandarinni çegirdekten östüre, limonnı ise fideden. Bu yerde büyük ustalıq talap etile. Fideler evel 25 derece sıcaqlıqtaki qum içinde tamır ata, soñra ise ayrı çereplerge saça. Qıyınlığı, nu, limonnıñ eñ qıyınlığı, doğrusı aytsañ, gece yaqması. Potomu çto oña minus olsa olmay. Oña er vaqıt plüsovoy temperatura kerek. A qış bir kün olmay. A şimdi endi biz gazğa çevirildik, gaz, gaz bir türlü qıyınlığı yoq. Eskender ağa esasen limonnıñ Meyer çeşitini östüre. O, lezetli, bereketli ve insanlar tarafından çoq alına. Limonnıñ qoqusı mühteşemdir. Sayğılı seyirciler, köremiz ki, limon endi çiçek açıp başladı. Lâkin limon meyvalarınıñ pişmesi ve sararması içün tamam 250 kün kerek. Limon ösmesiniñ esas şartı, ava arareti on dereceden aşağıda olmamaq kerek. Şu sebepten qışta mıtlaqqa tabiy gaz ile qızdırıla. Bağçevanıñ aytqanına köre, pişken meyvalarını tez sata. Teplitsadan çıqıp, saipniñ bağçasına kirdik. Közge birden çarpqan şey, temizlik ve tertip-nizamdır. Alma, şeftali, armut, incir, kiraz, atta mango terekleri ösmekte. Episi pıtaqlanğan, sılanğan olıp, avanıñ qızmasını bekley. Azbarnıñ diger ucunda çiçek tükânı çalışa. Bu yerde Eskender qartbabanıñ kelini ve torunı iş yapalar. Çiçeklerniñ çeşit türleri, baqmaq içün kerekli madde ve ilâclar, fide ve urluqlar bar. Çiçek sayısından ve güzellikten közler qamaşa. Qırımtatarlar Qırımğa avdet etken soñ, para qazanmaq içün yalıñız meyva ve sebze degil de, çiçeklerni de östürip satalar. Ve bugün biz Bahçisaray rayonına ait olğan Zalanköy köyünde musafirlikte bulunamız. Bu yerde yaşağan Dilâra hanım Halilova endi yıllar devamında tecribeli çiçekçi namını qazandı. Dilâra Halilova eminliknen er qaranfilniñ yapraçıqlarını tiye. O, şimdi çiçek östürmesiniñ bütün inceliklerini bile. Evel ise bala ekimi olıp, ailesiniñ ekimlik añanesini devam etti ve onıñ ömürinde yalıñız tibbiyat olacağını zan etti. Lâkin taqdir diğer şeylernen oğraşmağa mecbur etti. Halilovlar ailesi Zalanköy köyüne 1988 senesi kelgen ilk qırımtatar qorantasıdır. Çiçeknen on eki yıldan berli oğraşamız. Çiçeknen oğraşmağa başladıq ne içün? Çünki halqımız Qırım'a qaytqan soñ er kese kerek edi ayaq üstüne turmaya, ev qurmaya, balalara balaları oqutmaya. Onıñ içün biz bu çiçek oğraşuvını sayladıq. Begendik. Bize o kelişti, uydı. İşi çoq olsa da, qıyın olsa da, biz bu işi begenemiz. Qaranfillerini. Dilâra hanım ve ömür arqadaşı sanki evlâtlarını baqqanları kibi aybetleyler. Suvuq avada gaz ile qızdırıp, ösip açması içün bütün şarait bar. Para ketirmesinden ğayrı, daa estetik keyf bereler. Onıñ içün biz bu çiçeklernen pek quvanıp, sevinip oğraşamız. Qaranfil fideleri Türkiyeden ketirile. Fide olmaqtan azır açqan çiçekke qadar üç ay vaqıt keçe. Qaranfil qurutmadım, men seni unutmadım. Qırımtatar adetlerinde qaranfil, ebediy sevginiñ timsalidir ve evel zamanlarda qızlar nağış nağışlağan vaqıtta mıtlaqa qaranfilni de tasvir etkenler. Dilâra hanımnıñ özü qırımtatar tarihınen, medeniyetinen meraqlana. Onıñ ecatları şeyhlerdendir. Misal olaraq, Setibraim qartbabası Ekinci cian cenki zamanında çingenelerini ölümden qurtarğan. Qarasuvbazarda oturğan çingeneler, nemseler oları epsini atacaq ediler, çünki belli ediler, olar musulman degil. O vaqıt o çingeneleri epsini toplağanlar bir arana, em o yerde tutqanlar. Bir afta vaqtında qarbabam bütün camilerin dokumentlerin köterip, o vaqıt ad bere ekenler, molla ad bere ve musulman olğanını kösterip ve sünnet ete ekenler. Onıñ içün bütün o dokumentleri köterip barıp komendatura çingenelerin musulman olğanlarını kösterdi ve ondan soñ bütün arana toplağan adamları, oları episini nemseler yiberdiler. Ondan soñ eki kün keçken soñ qarbabam azbarına kelip, o adamlar, qutarılğan adamlar episi tiz çökkenler. Bu evde biz daa bir meraqlı insanğa rastkeldik. Sayğılı seyircilerimiz, Dilâra hanımnen subetleşir ekenmiz, kün devamında bizim çekim gruppamız yanında acayip bir bitayçıq da bulundı, o, Dilâra hanımnıñ anası, adı ise Feyzulla qızı Elmira hanım. Elmira hanımnıñ ömüri ve taqdiri pek meraqlı ve qayd etmeli ki, onıñ tamırları Türkiyedendir. Biz de, işte, onıñ ömüri ile, ayatı, ayatiy yolu ile meraqlanıp, kendisi aqqında ikâye etmekni ricada bulundıq. Elmira hanım, ayttıq ki, tamırlarıñız Türkiyeden. Bu aqta bizge tafsilâtlıca ikâye etiñiz, añlatıñız. Menim babam Türkiyede otura edi. Onda gimnaziyanı bitirgenden soñ, On yedinci yılda onda bir cenk olğandı. O cenk vaqtında babam Azerbaycana köçip kete. Elmira bitaynıñ babası Feyzulla bey Ahısqa türklerinden, Abbas qartbabası ise 1917 senesi siyasiy vaqialar sebebinden Türkiyeden Ğurcistanğa, soñra ise Azerbaycanğa avuşa. Elmira bitaynıñ özü Azerbaycanda Agdamda dünyağa keldi. Ekim olmağa arz etken yaş Elmiranı çalışmaq içün Türkmenistanğa yollaylar. Anda ileride aqayı olacaq İlmi İlyasovnen tanış ola. Ömür arqadaşınen beraber 54 yıl yaşadılar. 2012 senesi aqayı vefat etken soñ Elmira bita qızı Dilâra yanına avuşa. Yayınımıznıñ meraqlı mevzularından biri balqurtçılıqtır. Sayğılı seyirciler, biz şimdi Aluşta şeeriniñ civarında yerleşken Yuqarı Şuma köyünde bulunamız. Bu yerde etrafqa namı yayılğan Dervişler ailesi yaşay ve bu qorantada balqurtçılıq zenaatı nesilden nesilge keçe. Biz de bu meraqlı qorantanı ziyaret eterek, işniñ bütün inceliklerini ögrenecekmiz. Aile başı Seytumer Dervişev, 1929 senesiniñ balası, asıl balcı odır, çünki daa yaş olğan vaqıtta ağır hastalıqtan bal vastasınen qutuldı. Men şoför çalışa edim ögden. Soñ ona şoför çalışqanımnen hastalandım. Hastalandım i öyle oldı, Öyle Gülistanda edi o. İ, vobşem, kerek oldı maña balqurt almağa. Dört semya balqurtçıq aldım men, slabıy balqurtçıqlar, o da aldım Cizaqtan. İ vot başladım o balqurtçıqlarnen oğraşmaya. Yanında daima oğlu İbraim bar edi. Bütün bilgilerini ve tecribesini oña bildirdi. Oğlu İbraim Dervişev 56 yaşında, amma iç demezsiñiz. Yüzü parlaq, kendisi faal, yımşaq tabiatlı, belki de bu hasiteleri balqurtlarnen birlikte çalışıp yaşamasınıñ neticesidir. Matочное moloçko, ono. Balqurt sütü insan vucudını yaşarta ve ömürni uzata. Tımavuznı ise balqurtlar tereklerden, ösümliklerden toplaylar. Tımavuznıñ içindeki şingelik tabiiy antibakterial ilâcdır, er angi bakteriyadan qoruy. Balqurt sepetinde de aynı böyle antibakterial müit asıl ola. Bu kiçik şişeçikte mum sümesi bulunmaqta. Asılında, bu süme balqurt sepetiniñ içinde yaşay ve bir taraftan em balqurtlarğa, em mumğa zarar ketire. Lâkin olar birleşip, acayip bir ilâcnı asıl eteler ve verem hastalığına qarşı küreşmege yardım ete. Halq tibbiyatında ve balqurtçılar arasında ise bu ilâc keñ darqatılğan. İbraim ağa bizni kendi tatlı alemine davet etti. Keçken sene Dervişlerniñ balaları yarışta Ukrainada ekinci yerni qazandı. Azbarda tertipnen 30 balqurt sepeti tura. Bir balqurt sepetinde bir aile yaşay, bir ailede ise 70 biñge yaqın balqurt azaları mevcut. Ve, sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, bu sepetlerniñ episi çeşit renkke boyalanğan. Onı da mahsus yapalar, çünki balqurtlar uçıp-uçıp, renki boyunca öz evini tapıp içine kireler. Bir aileden otuzdan 50 kiloğa qadar bal almaq mümkün. Balcılıq işini İbraim ağanıñ oğlu Seyitcemil de devam ete. V lübom sluçaye, kak bı, ona uje est, eta paseka. Balqurt sepetligimiz endi bar. Sağlığım ve taqatım yerinde olsa, bu işni devam etmek ve balqurtçılıqnen oğraşmaq ister edim. Balnıñ lezeti ve faydası balqurtlarnı nasıl etip aşatqanlarına bağlıdır. İbraim ağa bu vaziyette balnı işlete. Solaqlarda bal tahminen on, on eki künde azır ola. Bu ise çiçek şırasınıñ aqıp çıqmasına bağlı. Közümiz ögünde balnı sıqıp çıqaralar. Bu iş içün qararnen on daqqa kerek. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bugünki yayınımızda biz sizge balqurtçılıq ve balcılıq zenaatınıñ bütün hususiyetlerini köstermege tırıştıq. Neticesi ise mına bu dülber, qoqulı ve renkli baldır. Acayip bir şey, kerçekten pek de qoquy. İşte, bu tatlı noqtada bugünki yayınımıznı yekünleymiz, amma Qırımdan yansılar programmamıznı iç qaçırmañız, bizim ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.